الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Memasuki acara selanjutnya, yakni pembacaan manaqib daripada sahibul haul Syekhuna Mukarram Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sekumpul yang akan kami mintakan kepada Tuan Guru Kiai Haji Muaz bin Abdul Hamid. Untuk itu, marilah sama-sama kita berdiam dan mendengarkan dengan seksama apa yang akan beliau sampaikan. Kepada beliau kami persilahkan dengan segala hormat. Sallu ala Nabi Muhammad. ثم إلى روح سيدنا حسن البصري، ثم شيخه سيدي البغدادي، شيخه عبد القادر الجيلاني، وشيخه محمد بن كريم المدني، شيخه محمد حسن الحنجري، شيخه محمد فتحي أجمعين. شيخ محمد جاري، شيخه محمد أمين قطبي، شيخ محمد شعبان الحمداني، شيخ شيخ محمد سلمان، شيخ إدريس الحنجري، شيخ محمد جمال الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Ini kita membaca manaqib seorang wali Allah Ta'ala. Nang tadi membuat itu sudah. Ada manaqib tu sifat-sifat nang baik dari seseorang, manaqib. Jadi nang kita baca maulid tadi itu manaqib Rasulullah nang paling afdal sudah. Ini kan waris Rasulullah yang kita baca ini. Jadi maulid itu yang itu manaqib jua. Tapi nang Rasulullah itu kan maulid Rasulullah. Pertama, ulun banyak terima kasih kepada pian nang mengundang ulun untuk beri kesempatan meminta guru ini. Kita pertama kita syukur alhamdulillah bahwa kita ini dipanjangkan umur dan kita salawat dan salam atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita dengan membaca manaqib seorang ulama besar ini, mudah-mudahan kita dapat berkat. Mudahan kampung indah aman dan diberi berkat hidup. Jadi, ulun mulai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Sungguhnya adalah pada kisah-kisah mereka itu menjadi ibarat bagi orang yang mempunyai akal. Jadi kisah ini kita ada mengisah itu mesti diambil contoh, diambil contoh itu di Quran. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Karena tiga macam yang perlu inilah manaqib ini. Pertama, waktu sidin tu ilmu dan atau waktu mujahadah. Karena kisah sini, sini mujahadah. Menuntut ilmu. Kaya apa sini menuntut ilmu dengan mujahadah. Jadi kita menuruti. Nah, nang kedua kena karamat sidin. Karamat bilang gitu ni karamat, artinya karamat tu tanda bujur ibadat. Amun kada bujur, bakarni aja. Itu jadi dah karamat tanda bujur ibadat. Kemudian kena ada wasiat sidin. Jadi sedikit ada tadi ada aku nih malam Jumat dan Minggu sampat karena aku waktu guru bawasiat minta mandi itu nah. Jadi sidin bepadah ujar sidin malam Jumat wirid julak, malam Senin wiridku. Jadi madat sih biwirdihi. Jadi aku kada bisa kada turun, nang kada garing. Sebab inya guru langsung malam Jumat wirid julak, malam Senin wiridku. Wi apa madat sih biwirdihi di kitab tasawuf tu. Jadi mun kita ada berkat Pak Guru, aku langsung sidin madahkan kaya itu. Jadi garing-garing apa aja gawi di kampung kada bisa mun Senin Jumat. Turun sebab wirid paguruan. Itu. Jadi kalau mana bukan Nabi, jadi hadir aja. Pertama ya saya mengambil berkat sidin aku kan, itu aja. Dan aku ni kada alim kaya urang. Hadis kada dapat anu, tapi urang memuji, terserah urang aja. Mun Wildan jauh alimnya pada aku. Cuma inya ya ada umur aja panjang, umur aja panjang 83. Umur, mun ilmu jauh, hadis ceramah kada bisa. Hadis kada banyak kada hafal. Quran kada hafal, jadi apa? Nah, di rumah aja belajar kada ada. Masjid kada wani maajar. Sebab maajar di masjid itu aku di sana kada wani maajar di masjid itu. Kada pengetahuan kaya urang ya, Pak. Cuma urang aja sangka baik. Itu aja jadi. Itu aja. Jadi sudah, ulun baca sedikit karena ada anunya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtassa qauman bimahabbatih wa aqama qauman hikmatih. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa ala Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fa hadhihi waraqatun qalilah tatabi'u al ma'ani jazilah wa manaqibu azizah lil arif rabbani wa ibn samadi abi abadali alladhi yatabutali wa yarji'u ila ghali syaihu tariqa samaniyah fil mantiki banjariyah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani samaina Bughyatul Muhibbin. Ini manakib ni banyak nang menyusun, tapi nang diakui oleh nang di rumah guru tu nang ini. Jadi aku kada bisa manyakib nang lain pada ini. Nang diakui artinya oleh anak Amin badua itu ini. Jadi sekumpul manakibnya banyak mengarang manakib tu, ada nang lebih dahulu semalam itu. Nas'alullahal karim al-mannan wa natawassalu ilaihi bi sayyidi walid adnan ayyaj'ala yanfa'ana daiman sayalan bainana wa baina ikhwan wa ala waqtina hadha wa ila akhir zaman yuballighuna ila fasihil jinan bidari ni'man bintinan ya amin ya rabbal alamin. Adapun sebelum kita membaca manakib wali-wali Allah sebagaimana disebutkan di dalam manakib Syekh Sayyid Muhammad Ibnu Karim As-Saman Al-Madani, maka hendaklah kita terlebih dahulu berbaik sangka dengan mereka agar kita mendapatkan berkat dan amdad dari mereka. Dan hendaklah kita menjauhi dari berburuk sangka kepada mereka karena mengakibatkan jauh daripada mendapat berkat dari mereka dan amdad dari mereka. Sekalipun kita sudah berkhidmah kepada mereka 100 tahun lamanya. Ini sudah baik sangka kita nang maadakan ni. Nah, ini sudah memadakan ini mulut apa ngarannya nakib sidin kan sudah baik sangka sudah. Jadi mudahan kita dapat berkat. Itu aja. Bermula berbaik sangka kepada Allah Ta'ala itu dan Rasulnya itu dan hamba-hambanya yang salih itu adalah wajib menurut ijma ulama. Baik sangkaan Allah wajib, baik sangkaan manusia wajib. Jadi mun kada jadi sangka berdosa, tapi wajib. Ijma ulama. Sebagaimana sabda Rasulullah, "Khaslatani laisa faqahuma syai'un minal khair, husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. Wa khaslatani laisa duhuma syai'un minal syarr, su'uz zanni billah wa su'uz zanni bi ibadillah." Dua perkara yang tiada di atasnya sesuatu yang lebih baik daripadanya, yaitu baik sangka kepada Allah dan baik sangka kepada hamba-hamba Allah. Dan dua perkara yang tiada di bawahnya sesuatu yang lebih jahat daripadanya, buruk sangka kepada Allah dan buruk sangka kepada hamba-hamba Allah. Ini baik sangkaan Allah ni mun dapat nikmat baik aja, langsung dapat musibah. Bini garing, saurang sudah kehilangan nafkah pulang, bilang lalu mesti, nah, itu berat. Sangka. Amun Tuan Guru Seman, baik sangka di sidin, Diamalakan makrifat dan Tuhan. Makrifat diamalakan di sini. Ya, mau tu baik sangka. Amun kada ingat, di makrifat iya kada baik sangka. Misalnya, kita handak bacari tulak. Paksang makrifat tu artinya rezeki sudah bertulis di hati. Tulak ke pasar handak bacari, ingatakan rezeki sudah bertulis. Itu makrifat. Nah, tulis Tuhan sudah. Nah, kemudian tulak ke pasar, jangan kada tulak ke pasar. Tulak ke pasar, kada berezeki, sabar. Artinya tulisannya kada ada. Kemudian berezeki, syukur. Nah, itu macam itu jadi baik sangkaan Tuhan. Syukur kan, sabar, kada gelisah. Mun gelisah bisa jahat sangkaan Tuhan. Maka itu maka wajib hukumnya. Karena mau dimisal lagi, handak berdatangan mengimilkan anak, ingatakan jodoh sudah bertulis. Coba jangan kada tulak berdatang. Mun kada berdatang, kada mau, ya masuk buku. Syariatnya kada berjalan. Tulak berdatang. Kada diterima orang, sabar. Mun diterima orang, syukur. Ya, jadi Gus Manjalil waktu guru mengisahkan tu malam, tengah malam, menapak batis nintu kok, kan, ya, yasin orang batin, semua orang iman, iman yang kuat mesti semua kena. Kena. Kena terus. Palingnya kada diterima, sabar, berpahala. Amun kada mendapat, syukur, berpahala. Itu awaludin ma'rifatullah. Maka Abdurrahman Siddiq mangarang amal makrifat. Makrifat diamalakan. Ada di hadis, "La yazni zani hina yazni fahuwa mu'minun. La yasriqu sariqu hina yasriqu fahuwa mu'minun. La yashrabu khamra hina yashrabuha fahuwa mu'minun." Jar Nabi, kada berzina orang berzina mun masih ada iman. Kada mencuri, kada mencuntan, salah, mencuntan kada mencuri. Sama ya lah, mencuri. Kada mencuntan, seorang yang mencuntan itu mun masih beriman. Kada minum minuman keras, arak. Cuma dari kitab Ihya, ngaran aja diubah. Khamar, obat-obat ya masuk. Obat tu masuk. Haram jua. Kada minum obat memabuakan, waktu inya minum masih ada iman. Nah, amun inya mencuntan atau inya berzina, dipadahkannya Tuhan kada melihat, kafir. Nah, itu. Tuhan kan melihat, tahu. Gitu. Jadi hadis Nabi itu, tapi ada di tafsir zahir, anunya kada sempurna iman aja mentafsirakan. Padahal amun inya menganggap Tuhan kada melihat, kada tahu, inya berzina tu kafir. Atau inya mencuntan, kada anggapnya Tuhan kada tahu, kada melihat, kafir. Ayo, iman, anu, apa? Makrifat kalau kita wajib melihat apa, tahu kan kita berjalan tahu. Ya lah, tapi mun orang seperti hadis tu nyaman-nyaman aja, padahal amun diitikatakannya Tuhan kada tahu atau kada melihat, maka Tuhan wajib sifat sama besar ilmu. Ayo, mun kada, ya Allah. Nah, itu bahayanya. Amun inya karena nafsunya aja, kada diitikatakannya Tuhan kada melihat, kada anu, kada apa-apa. Cuma dosa aja. Ya, itu anunya, dia anunya tuh. Oh, jadi dua perkara nang kada lepsnya dua ijma ulama. Kita ni rancak, mun kita saharu kawan, sakalinya kada datang. Nah, jangan jahat sangka. Wah, ininya dia anu, terlalu baninya. Nah, padahal mungkin inya ada gawian lain, ada uzur. Ya, supaya mesti ada uzur, kada, jangan dijahat sangka, padahal kan kada menghormati, kada mendatang itu, kada apa macam itu kan jahat sangka, kada bagus. Jahat sangka. Ada amalan guru, tuan guru, tapi karena dibagikan di fotokopi kena. Kena dibaca jua. Masih mati husnul khatimah. Saban malam bangun guring, mahadap kiblat, baca alhamdulillah, aku jadikan Allah orang beriman. Syukur iman sebenarnya sini. Aku menerima amalan ini tanggal 20, tanggal 26 bulan 2, 76. Berapa tahun? Ini. Biar jadi kena, biar tak di ini dulu nah. Kita kampung sini belum sampai kalau kira-kira lagi. Kena nang kada cukup dipatukupi orang. Nah. Siapa yang mau membaca, melihat? Nah. Amalan anak arwah guru kaini jua sidin. Kaina dipatukupi. Amalan masih baiman. Ini kan husnul khatimah tadi kalo. Nah, di bawah, nang di bawah. Ini amalan bangun tidur, duduk menghadap kiblat dari Tuan Guru Haji Saman Mulia. Tanggal 26 kada salah, tanggal 26, tanggal 26 atau 27 bulan 2, 76. Wahini tahun 2000 berapa? 22. Ha? 46 tahun. Bulih haja datang bulan ngamalakan. Bulih haja junub. Nya kan baca Quran. Bangun guring kan? Maka sudah kada mandi lagi. Nah, baca alhamdulillah aku jadikan Allah orang yang beriman, syukuri iman saban hari. Nang kadua, alhamdulillah aku dijadikan Allah umat Rasul nang paling mulia. Nang katiga, alhamdulillah dosaku ditutupi Allah. Dosaku, aibku. Aib tu dosa ya Allah, ditutupi Allah. Nang kaampat, alhamdulillah rezekiku dari Allah. Allah tidak bisa lupa. Rezeki dari Tuhan, bukan dari usaha. Saban hari, ujar sidin, alhamdulillah aku jadikan orang beriman, syukur iman. Iblis beribadat 80.000 tahun. Setapak batis, setapak batis kada pernah bakas sujud iblis haja. Sakali haja kada manurut, dicabut iman. Kita berapa dosa? Mun kada disyukuri, bisa mati, dicabut iman. Mun dicabut iman, kada kisah, neraka lawasan. Nauzubillah min dzalik. Ya Allah. Jadi disuruh syukuri. Urang handak bamalam pada arwah, musti ini amalakan dulu. Iman disyukuri saban hari. Iblis, Nabi Adam di sini dalam surga. Sakali haja mambuah, makan buah apa? Khuldi. Dalam surga, makan, iblis menyuruh makan supaya kekal di surga. Makan sidin, kaluar pada surga. Nabi Adam, kita di luar surga, banyak bisi dosa. Mun kada disyukuri saban hari iman. Biar saduniaan bisi harta, tapi kada beiman. Kada ada artinya. Jadi paling larang iman. Kita banyak kada tasyukuri ini, banyak. Ada. Alhamdulillah aku jadi iman. Kemudian alhamdulillah aku jadikan umat Rasul yang paling mulia. Yuhsyarun nasu fi sara'i wahidin. Kaina manusia dihalau pada tempat nang satu. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Rasulullah SAW. Berapa miliar, berapa triliun orangnya. Maka kada bapakaian pulang. Jar Siti Aisyah, ya Rasulullah, supannya. Ujar Nabi, kada kapikir lagi manihati di urang. Dahsyatnya itu luar biasa. Padang hari kiamat tu. Lalu musyawarat, minta Nabi Adam. Kita minta Nabi Adam. Nabi Adam diulah Allah. Kita minta, "Hai Nabi Adam, mintakan syafaat kami ni." Boleh. Lakas dia ke surga ke neraka kada tahan lagi. Nabi Adam nafsi-nafsi. Kada sanggup. Nabi Adam nafsi-nafsi. Ya Nabi Nuh aja, Nabi Adam, aku bisa ada kesalahan jua. Kada sanggup maurus urang. Kemudian Nabi Nuh tulak Nabi Nuh. Ya Nabi Nuh, lakasi kami mintakan Tuhan supaya kami lakasi sidang. Ini jadi ke surga ke neraka kah? Ya Nabi Nuh, aku nafsi-nafsi Nabi Nuh. Nafsi-nafsi. Jadi Nabi Nuh mentablig agama 950 tahun umur sidin. Kada kemudian banyak nang beiman. Duakan sidin karam dunia, termasuk anak sidin Kan'an. Nah, jadi jar Tuhan, umanu ikam lalu talalunya, aku maulah inya, meriziki inya semuaan, kada kaitu kejamnya. Nah, Nabi Nuh bahasa berdosa nafsi-nafsi. Nabi Ibrahim, datang Nabi Ibrahim. Kita nih datang Nabi Ibrahim pulang, minta syafaat Nabi Ibrahim. Jar Nabi, aku ada bisa berdosa jua, tiga dosa. Nabi Ibrahim urang maadakan keramaian, ambil sidin tungkat ama kapak, tungki sidin berhala, tinggal sidin nang ganal, hancur berhala. Lalu datangan, wah, siapa nih menghancur berhala nih? Ja, ada nang tahu, Ibrahim. Dikiau Nabi Ibrahim. Ya. Qalu a anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim. Ikamkah maulah Tuhan kami Ibrahim jadi kaini ya? Qala Nabi Ibrahim, bal fa'alahu kabiruhum hadza. Bamandak sidin maalabiu. Bukan kan? Bal fa'alahu, bamandak sidin. Kabiruhum hadza, sangkannya kabir jadi fa'il. Jadi memperbuat kada, kada fa'il mubtada. Tapi memperlakukan dia nang bamula nang ganal nang ini sidin. Sangkannya ya, kabiruhum tu jadi fa'il fa'alahu. Jadi nang ganal ini menungkih kada pas pahamnya sidin kada. Ini nang ganal ini anak apa? Fas'alu in kuntum tantiqun. Takuni jar Nabi Ibrahim mun inya bisa bapander. Inya kada bisa bapander karena jadi tambah sidin. Nah, kada sanggup Nabi Ibrahim. Nabi Isa, Nabi Musa, nafsi-nafsi. Nabi Isa, nafsi. Aku jar Nabi Isa, aku aja selamat tahu Maryam. Uma kada tahu. Karena sanggupnya. Datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah. Ummati, ummati Rasulullah. Jadi cuman itu disyukuri. Ummati, ummati. Nang lain nafsi-nafsi. Ya nang di mulut ana laha, ana laha tu. Allah aja Nabi urusannya. Sujud Nabi mintakan kita pendahulunya di sidang. Pendahulunya. Pandudinya di akhir keluar ke dunia, pendahulunya di sidang. Jakanya urang tu ibaratnya tu pandudinya lahir, pendahulunya kawin. Yalah, atau pandudinya sekolah Darussalam, ada pendahulunya kawin. Itu kan luar biasa keuntungannya. Pendahulunya kita. Mun arwah guru mengisah menangis ini. Ummati, ummati tu. Rasulullah ummati, bukan nafsi, ada lain nafsi, nafsi, ada Nabi ummati, ummati. Kita ini ketahuan Rasulullah aja, gawian kita nih. Jadi guru, guru kumpul, jangan menyakiti hati Rasulullah. Gawian kita ini. Kita kada tahu. Nabi menyaksiakannya di akhir, dia menyaksiakan Rasulullah. Berarti melihat gawian kita ini. Nah, itu. Coba ana laha, ana laha. Aku jar Nabi mengurusnya. Sujud Nabi, kita pendahulunya. Kemudian dosa ditutup, dan aib ditutupi Tuhan, syukuri. Amun ada dosa awan Tuhan, lagi anum bapacaran, jangan dikisahakan anu urang, jadi saksi di akhirat. Tapi munnya mamak manangkap ayam Pak Haji, disumbalih, disaru sidin, wah, itu kada kawa. Itu minta halal, minta halal. Tapi kalau Tuhan, Tuhan minta ampun, jangan dikisahkan di sini, itu ditutupi Tuhan. Karena jadi saksi di akhirat kaninya. Urang nang bekisah tu dikisahkan tu, mendangar tu jadi saksi kan di akhirat, ngalih kita minta ampun. Jadi mun ada dosa, syukuri, ikam kada tahu dosaku. Jadi dia kada melihat. Kada tahu dosaku. Aku ya tahu di dosaku. Coba dalam anu وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Aku hadapakan hatiku kepada Allah nang maulah langit dan bumi. Ujar Guru Samad. Tapi mengelamun di sini sembahyangnya. Berdusta. Berdusta, munafik di sini. وجهت وجهي للذي فطر, aku hadapkan hatiku kepada maulah langit dan bumi. Ada وجهت itu ada kalo. Tapi mengelamun. Sembahyangnya ke situ kemari, berdusta. Dosa aja sih itu. Mesti dipikirakan itu. Nah, jadi disyukuri, ditutupi Tuhan dosa. Dahulu ada di Mesir, arwah guru masih sekolah di Mekah. Surat kabar. Surat kabar. Dalam surat kabar tu, jar ulama, aku nang paling alim di Mesir ni, kada nang paling alimnya. Mendangar, melihat orang surat kabar. Guru membaca, wah, alim. Paling alimnya. Lalu ulama nang lain disidang. Disidang, kiau ulama nang aku paling alim, aku di Mesir ni. Kalau nang melawan pada alimnya. Disidang, sakalinya alim dosaku. Nang lain kada tahu. Kada jadi menyidang. Alim dosaku di sini. Aku kan paling alim, paling alim, alim dosaku. Ikam kada tahu dosaku. Itu. Jadi disyukuri. Nah, kemudian rezekiku dari Allah. Tuhan kada bisa kada ingat. Tadi membaca Hikam, Guru Haji Nurhen Berumbungan, nang belum sekali. Itu rezeki, rezeki dari Allah, jangan dari usaha. Tuhan sama rezeki itu. Ada bisi kola aku, guru jar, kada pawang kaya kada bausaha guru jar. Berarti rezeki dari usaha, sakalinya tuha, kada kawa bacari, susah banar. Ada urang rezeki dari Allah, bukan dari usaha. Dari Allah rezeki itu. Tuhan kada bisa kada ingat, amun manusia bisa kada ingat. Amun Allah kada bisa kada ingat. Jadi 44 macam ni disyukuri. Jadi nang mana kada ada kaina bisa aja fotokopi. Jadi supaya masti husnul khatimah. Itu nang kita harap, husnul khatimah. Nah, ha? Ya, aku ijazahkan. Itu. Kaina difotokopi siapa ampun rumah ni. Ada aja tu. Banyak aja fotokopi. Boleh aja anak bini pada jurung. Anak bini. Tapi boleh aja tadi. Biar datang bulan boleh aja mengamalakan. Nah, sudah. Kita masuk manakib guru. قال الله تعالى: والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. Artinya, bermula tanah yang baik dan subur itu mengeluarkan ia akan tanaman yang tumbuh yang subur dengan izin Allah, dan tanah yang tidak subur itu tidak akan mengeluarkan tanaman yang kecuali sulit tumbuhnya. Demikianlah seperti apa yang telah Kami jelaskan, jar Tuhan, dari ayat-ayat Kami kepada orang-orang yang bersyukur. Bermula nasab radhiyallahu itu pada pihak ayahnya adalah Abdul Ghani. Abdul Ghani anak Abdul Manaf. Abdul Manaf anak Muhammad Seman. Muhammad Seman anak Sa'ad. Sa'ad anak Abdullah. Abdullah anak Al-Alim Alamah Muti Muhammad Khalid. Muhammad Khalid anak Al-Alamah Khalifah Hasanuddin. Khalifah Hasan anak dari Syekh Muhammad Arsad dan Kalambayan. Jadi guru tu katurunan urang alim-alim, urang salih. Jangan ibarat tanah subur. Tanah subur. Katurunan dari urang salih-salih, alim alamah berapa? Syekh Khalid alim alamah, Hasanuddin alim alamah, Syekh Muhammad Arsad. Nang alim al-alamah tu urang banyak mangarang kitab. Mun aku ni sabuting-buting kada mangarang kitab, jangan di alim alamah, jangan, badosa, badusta. Lalu pang aku sabuting-buting kada mangarang kitab, lalu kaina di kalau alim apa, jangan. Urang mangarang kitab, banyak mangarang kitab, nah itu nang dititel al-alamah nitu. Amun kada bisi mangarang kitab sabuting-buting, digelari alamah. Jadi gurunya subur. Tanah subur diharagu pulang. Diharagu abah sidin, nini sidin menjaga maharagu. Begaul dijaga, turun pa rumah musti bepadah. Anu, kayapa diharagu. Tanah subur dipupuk diharagu, hasilnya luar biasa. Kaitu jua keturunan nih. Tapi mun tanah kita kada diharagu pulang, tanam buang. Maulah, artinya anak bisi sakulah masuk saurang, dilihati kada, diperiksa kada, ada jadi sambat aja. Nah, guru ni suara baik, maasi, akhlak baik, rupa baik, suara baik, akhlak baik, samuaan baik. Aku mulai 70, 71, datang nah haji sidin tu 71. Nang kada bisa hadir di anu sidin tu, di masjid sidin tu. Sampai sidin meninggal. Sampai sidin bawasiat minta mandii. Anu, mandii. Aku Jahrani bekiau, guru sudah garing. Garing tu kalau aku dikiau di sekolahan. Jajani ku bekiau malam kaina baisa pian naik. Naik sakali sidin, naik ke situ. Siapa kawal? Ya, di belakang. Di belakang ada jasian kawal. Ya, aku di batis, di sini, aku di sini. Muha dipangkak. Balum bacici darah. Balum bacici darah sini pang. Aku saja apa alat-alat mati tu sini. Mun kain guru aja kok, mun tiga, handak tiga lapis pian 12 meter. Labih pang 2 meter, 2 meter siap, sudah tukar di sini. Apalagi mun Guru Salim ja ku, sabunnya tu sabun sunglih aja, jangan sabun harum. Kalau ada anu obat nang anu nang pengawet itu, memang di itu, itu kapur barus apa? Mun aku habis umur, ikam kaina mandi sini. Aku menangis tu. Balum cidar. Si anu di kapala, si anu di batis, si anu turunakan. Awan kawal kami di belakang itu, mamandi siapa-siapa. Butuh Pani, Sadudin, siapa di belakang. Batu garing itu. Ini kemaluan keluar, anu nang muha ni bangkak. Balum cidar. Mun ada urang alif, urang baca batulis, Rusdi tukang tulis. Wasiat. Baitu, mun ada urang Habib nang datang dari Jawa, nang alim, suruh manalakinakan. Amun kadada, guru syukur haja, jangan. Saikung haja sini, jangan badua batiga. Batulis. Baitu, jangan bapidatuan. Kubur. Kada mau sini. Maka wakil presiden hamba apa, Hamzah Has dulu tu ada. Bupati seluruh, gubernur datangan. Kada bariakan. Aku mengikuti wasiatnya. Jadi kada ada matinya. 10 sakali, ini kepala, ini di batis, ini di tengah. Kada ada matinya. Nang mandi dia kada matinya. 4 tahun cucu darah. Jadi aku mandi di sini impos arwah guru. Di sini sudah 4 tahun, dua kali sehari, dua kali seminggu. Nih hancur. Jadi dok, anu di Singapura di sini. Di sini anu jarum sudah dipacul, cuma liman bakas anu tu ada. Anu coba sampai sidin bapasan aku, asa aku mudahan kakawalan jangan kana penyakit aku sini. Mudahan jangan macam aku kena penyakit ini sini. Ya arwah luar biasa. Coba impus di sini. Urat tu di sini sudah 4 tahun. 4 tahun cuci darah. Nah, sebelum itu arwah garing, bro. Garing kada mau beobat. Ini belum lagi ada, masih anu, masih hanyar haja nang belum masyhur banar. Jawabannya pun jadi dahulu daripada itu tahun 80-an gitu kira-kira. 80 berarti garing kada mau beobat. Ini pak sakit parut. Mendangar guru Bangil bahwa garing, suruh sidin baubat. Ding, ikam mesti baubat. Jangan baubat, ikam masih anum di hadap masyarakat. Jangan baubat. Mau sidin baubat, masuk ke rumah sakit Islam. Masuk rumah sakit Islam, Islam ini balum tidar lah, lagi anu, di permulaan. Imbah itu aku ada bisi kawal Nawawi, orang sugih. Guru, guru mau haja di, kawa haja mailangi di rumah sakit, kita bailang. Nah, tulak yang ke rumah sakit malihat sidin. Imbah itu nang manjaga Haji Masri dan Haji Jani di luar. Bisa kumpul jua anu Jani awan Haji Masri. Datang, imbah itu datang, kawa kah badapat, kawa. Pian jangan lawas. Asal badapat minta doakan sudah masuk. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jadi, doakan aku di sini. Doakan aku di sini. Dan selamat itu aja. Husnul khatimah. Minta itu aja. Mudahan udah pian baik, mudahan baik aja. Bulikan ai. Itu bulikan, datang Jani tadi. Guru Mas, sini dulu. Tadi ada utusan Gubernur Ali Said handak badapat guru. Bah, napa jua badapat kah badapat. Anu gubernur, waktu Gubernur Ali Said tahun berapa itu? Kada ingat jua kita. Ali Said itu. Jadi ujar guru, guru badapat kah badapat. Dapat masuk inya, guru, gubernur kirim salam an pian. Kirim salam pian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Basin bapasan, dokter, obat, rumah sakit, gubernur membayarakan, sudah telepon kepala rumah sakit, kada usah dibayari. Gubernur Ali Said. Oh, aku pada aku kirim salam an gubernur di sini. Kirim salam. Padahal aku kirim salam, padahakan an gubernur, rumah sakit, obat, dokter sudah dibayari, jangan dibayari. Ayo, mun urang sapalih minta bayariakan. Atau bisa badusta, minta surat, ujar pambakal minta surat susah. Arwah kada mau. Belainan pada urang. Nah, mau jadi. Kemudian kada sanggup, dokter padahkan ini kada kawa, kada mau baik kecuali dioperasi. Sebab usus ini buruk, buruk. Jadi telepon, jadi pian mesti dioperasi. Telepon Guru Bangil, guru, ulun disuruh operasi. Operasi karena usus ini buruk. Kada kawa ditatak usus guru. Dia kurang pada anu. Nah, begitu jar Guru Bangil, ikam tamimpi kah masuk surga. Itu Guru Bangil. Paguruan sidin. Ujar guru kada, kada. Persilahkan, insya Allah selamat. Siapa itu surga itu kan mungkin mati urang ahli surga. Apa itu aja paman kok Guru Bangil menakuni ikam masuk kah, mimpi kah masuk surga. Nah, mimpi kada ada. Bismillah. Tapi jangan di Banjar, bawa ke Surabaya. Sebab nang aslinya. Tulak ke Surabaya. Surabaya. Dan bapadah ulun tulak ke yang Binjangan kah apa? Rumah sakit Karang Binjangan. Di situ. Di rumah sakit anu, Syukur kah nang dokternya. Itu Guru Bangil mendangar bahwa sudah di Surabaya. Adingku umpat mengaji lagi Syukur, Sapri. Sidin membantu guru, anunya Guru Bangil kitab-kitab nang tasawufnya, ada anak adikku ilmu nahwu saraf melajari kekanakan. Kiau sidin, Sap, sini. Adikku tadi, isuk kita ke Surabaya. Guru Zaini cak operasi, duit 12 juta dan amas bawa ke Surabaya. Ya, adingku tuh simpan. Anak buah sini kada tahu. Ada bisi sampan 12 juta, 12 juta dahulu. Menyebut ini, Pak, 12 juta dahulu. Nah, pokoknya tulakanlah ke Surabaya. Sampai ke Surabaya, apabila sudah tadi menyatakan ulun kondisi awak ulun kena sehari dua hari hanya dioperasi. Ini duit hagan ikam bayar operasi, anu amas. Hah, dapat duit apa juga lo? Duit hagan umpat operasi. Kenapa? Ini tuh duit sekolahan pian. Kada dari ikam, dari ikam jua aja. Dari ikam jua ini duitnya. Inya bulan puasa makan perai, guru Bangil beri makan nih. Belum di pesantren anu tuh, Bangil tuh. Berapa aja berganti-ganti karena masak banyak 100 ke 100 per hari makan guru Bangil beri makan nih. Sakalinya duitnya dari guru. Kada usah. Ay, cukup aja pian, kada usah bawa ke pesantren, kada mau saya terima. Ke pesantren pian. Kan, coba. Arwah tuh kada memberati urang. Kan. Waktu di Martapura, babes, dia nang garing, baik, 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 ceramah, baik, bacaan, sehat, baru operasi itu. Ditatak, ucus tuh tatak. Jadi kan 18 kilan kita nih, kalau ucus kita nih, di kura tuh kurang. Ditatak tuh, disambung, sehat ya. Nah, ya nang sampai berah, apa nih, takumpul tuh kan. Itu waktu di keraton, nang itu operasi tuh. Lalu ia garing tadi pulang. Nah, ya nang bagi aku tadi ada, lalu cuci darah. Cuci darah, sehat. 4 tahun hanyar meninggal. 4 tahun tuh cuci darah, bayar. Rudi manukarakan mesinnya, Bupati Rudi, Rudi Arifin. Hagan hidin, hagan hidin anu cuci darah, tapi bayar. Kada musim kada bayar. 4 tahun cuci darah. Kada gampang-gampang. Ada kawalku hari Arba. Hari Arba ku cuci darah sini. Jadi kawalku cuci darah ke keluarganya. Kenapa jar ku ikam? Ada kawal anu keluarga ulun cuci darah guru jar. Taimbean guru, guru membayariakan. Coba. Orang lain ya, taimbean sini cuci darah sini bayariakan. Pamurah. Ya, aku kada kawa lah, kada kawa menuruti gawi sidin tu. Pamurah. Ada tukang beca. Sidin asa ya, kiaukan beca sini. Beca, kiaukan beca. Kok kada tahu pada inya ada janji beca tu. Cah, cah, anu guru, anu ada kah, anu berjalan. Ya kah, hadang dulu janya. Tulak inya, sakalinya mencari gantinya. Inya ada janji urang. Kenapa jar kok? Kada, ulun ada janji jadi kawal nang gantiakan jar. Kenapa jar kok? Tahan seminggu guru membari jar. Baik banyak kalau amun kita betawar. Caca berapa? 50. 35 aja, aja, aja. Jauh sifat pemurah luar biasa. Aku anu barang tahu pang sifat sini jauh. Manakib ni banyak nang pengalamanku aja nang kupadahakan. Kan. Garing 4 tahun. Berbagi duit. Sudah Habib. Waktu guru kada masyhur, mana ada Habib sini ada kah? Ada, ada hadir. Walau guru kada masyhur, habaib. Tahukah Habib Jen? Siapa namanya Habib Jen? Ada nang 60, mesti Habib Jen ada namanya. Tahukah? Habib Jen. Bajual minyak harum Pasar Batu. Betuntun. Nah, betuntun. Bah itu Habib Ali pulang, Habib Ali tahukah? Ipar Habib Jen. Anak Abah Habib Abdillah. Guru, aku tatayan sidin duduk. Guru Mas, saya dulu balum guru masyhur mencari napakah memberi makan anak. Tulak membawa berupa ke Cempaka bersepeda ke Karang Intan. Mana Karang Intan di sini jauh kah? Hah? Nah, itu jar Habib Ali, Habib Ali, Habib Ali Al-Habsyi, ipar Habib Jen, Abah Habib Abdillah, Abah ulih wakil bupati. Wakil bupati kan Habib itu Abah sini, tapi lain uma. An Abdillah. Saya guru Muas dulu, waktu guru baru masyhur, saya mencari nafkah anak bini pakai sepeda bejudup aja sini. Ke Cempaka kan. Sekarang sudah masyhur, badiam aja sini. Tiap minggu setar tukang bagi. Nah, Habib nang susah. Coba. Kan, Habib Jen sampai banyak harum. Seminggu. Ada nang mengganti orang sugih. Sifat guru tu. Kan, ya, baik kan, contoh aja orang di Amuntai 10 ikung sapi orang bahaul di Amuntai. Dan kedua kada dibariakan bisi lagi, kada sangka, bukan kada dibariakan, kada menjamin. Sebab kebanyakan manusia. Jadi karena bilanya apa-apa kada bertanggung jawab polisi. Nang pertama itu menjagai manusianya nang 15.000. Mana kada ada Kada disuruh kada, bahaul masing-masing. Aku hanya aja di Balikpapan siang malam. Di hari guru aja. Mun adalah urang alim nang di Martapura ni, nang ada di kampung-kampung manghauli, ada, ada. Nah, itu luar biasa. Nah, waktu 4 tahun ini berbagi duit bini paguruan, termasuk iparku marinanya ni, bini Haji Mahali, inya bisa belajar Guru Mahali, Guru Mahali, Haji Mahali itu, anu, 50 juta saikung. Bini Guru Kabang 50 juta, Guru Buramid 50 juta, Guru Mahali 5 juta, Guru PI 50 juta, Guru Seman 50 juta, 50 juta saikung. Berbagi. Kaya apa duit itu, jaku, guru ni bausaha kada sih, kebanyakan duit. Sakalinya di Quran ada, "Wa jana jannati dan." Kaina di surga itu buah apa datang saurang. Duduk ini aja kita, anak buah manggis datang. Anak buah apa, anak pisang datang. Itu wa jana jannati dan. Lalu tafsirnya, "Al-waliyu qad yasiru bidunya lahu un mujazan minal jannah." Orang wali itu sungguhnya datangnya di dunia. Di dunia inya baginya ada un mujuzan, contoh orang di dalam surga. Fa innahu sakinan fi baitihi. Inya badiam haja di rumah. Wa ya'ti rizquhu mutaharrikan ilaihi. Datang rezeki, datang surang. Itu wali cocok aja. Guru tuh di Quran kada, di tafsir Quran ada gitu. Orang wali itu inya di rumah aja. Rezeki nang datang macam di surga. Di surga itu apa aja makan, macam apa, maka datang saurang apa. Datang sama anak manggis, datang saurang. Nah, tapi apa ngarannya ini, apam badabai, datang saurang. Kaya apa? Jadi air guru petang guru. Asik sini. Urang wali itu banyak bisi bumaan sidin. Manukar kah guru, ya aku ni kada tahu. Urang wali itu banyak bisi bumaan sidin. Napa guru? Manukar kah? Nah, sidin datang baras Rantau datang. Gambut datang. Anjir datang, sidin. Nah, itu kan banyak bumaan sidin. Wali. Nah, pada anu cuba Haji Rahmat, Haji Rahmat, orang Madura, anak angkat guru. Aku menyalakinakan mandi, sugih banar. Jadi handak manukar tanah, tanah batu bara. Kada cukup duit. Ambil orang bakisah. Lalu handak minjam di bank. Tulak ka bank. Guru tahu, telepon sidin. "Nak, nak, ikam handak ke mana?" sidin. "Handak ke bank." "Baapa?" sidin. "Handak nukar tanah batu bara, duit kada cukup, handak minjam di bank." "Kada usah," sidin. "Ke Martapura aja. Ambil ke Martapura." Datang ke tadi, kada jadi ke Martapura. "Berapa handak nih?" jar duit. Sekian anunya. Dah, kamar, buka lamari. Aja membuka duit aja besusu. Kan coba. Atau pang lihat aja kada pang, coba duit sudah diambil secukupnya. Kan itu arwah guru cucuk aja. Cucuk aja di Quran tadi kan. Nah, ya jadi wali itu di dunia lahu unmujuzan, ujungnya contoh di dalam surga. Nyaman. Coba kan ini masuk surga kan nyaman tu pang kita. Bini 100 lebih. Itu di kitab anu Abdul Qadir Jailani. Kekuatan diberi Tuhan 100 laki-laki. Mun wahini kan sekali sudah, yo dua kali, tiga kali, kalau bukan Yahudi nang mati, saya nang mati. Bisa guru ya Allah. Mun di guru ya. Gilir. Jadi bini-bini biar aja kada bamadu di sini, karena di akhirat bamadu. Itu. Aku, masya Allah, luar biasa guru ini. Dan adalah raja itu pernah pula bermimpi bertemu dengan dua cucu Rasulullah. Nah, cucu Rasulullah, yaitu Sayyidina Hasan dan Husin radhiyallahu anhu, membawakan baju jubah putih lengkap dengan surbannya hingga memakaikan oleh keduanya akan pakaian, ya, itu kepada radhiyallahu anhu, serta memberi nama oleh keduanya akan radhiyallahu itu dengan Zainal Abidin, atau artinya perhiasan yang cintik pada orang beribadat. Dan adalah radhiyallahu itu seorang yang sering bermimpi dengan bertemu dengan Rasulullah. Berat ini. Dengan Rasulullah. Bertemu dengan Rasulullah radhiyallahu. Di antaranya pernah bermimpi seakan-akan dirinya itu radhiyallahu itu seorang, ya, bayi yang berada di pelukan Rasulullah. Itu ada mimpi sidin. Dan adalah radhiyallahu itu sering pula liqa dengan Rasulullah secara yaqazah. Inya bermimpi dulu, lakas bangun. Hadapan Nabi bangun. Liqa. Dan di waktu bangun. Dan adalahnya itu di masa mudanya sudah mendapat anugerah dari berupa kasyaf hissi, yakni melihat yang tidak dapat dilihat dengan mata kepala, seperti melihat sesuatu yang jauh dan yang tersembunyi di dalam hati, bahkan kepada sesuatu atau hal yang belum terjadi sekalipun. Dan adalah dia itu sering uzlah, yakni menjauhkan diri banyak dari banyak bergaul dengan manusia. Hal itu dilakukannya adalah radhiyallahu itu berbagai cara, di antaranya dengan siyahah, pergi ke hutan, pergi ke hutan berburu, ya, sunyi, pergi ke hutan. Nah, dan ketika siyahah itulah batu-batu dan tumbuh-tumbuhan memberi salam dengan menyatakan bahwasanya radhiyallahu itu seorang wali Allah. Bersuara. Binatang batu-batu nang kada bersuara. Kan anu tuh. Kalau wali karamat, kalau rasul mujizat, kalau Tuhan kudrat, kalau urang saleh maunah, kalau urang fasik istidraj. Nang menyalih adat tuh ngarannya, sama barangnya menyalih adat. Kalau Allah kudrat, kalau rasul mujizat, kalau wali karamat, kalau urang saleh maunah, kalau urang fasik istidraj. Urang fasik menyihir urang. Kayu di pisang aja dicucuknya, urang kesakitan. Itu sihir. Itu istidraj. Ujar Samad, istidraj itu adab tertunda janya. Inya mengarti adab tertunda. Nah, istidraj itu kan, iya, ya, adab tertunda. Jadi mun urang kada percayaan keramat, kada percayaan mujizat. Mun kada mujizat, kada percaya kudrat Tuhan. Kafir. Nah, itu sama. Itu kudrat Tuhan kuasa aja. Arwah nih. Jadi guru nih, arwah nih pernah, tapi kada aku. Sartan Manan, siapa yo? Sartan Manan inya tentara, dikirim ke Tim-Tim Baru, orang Madura. Jadi tentara, diam di Martapura, orang Madura jadi tentara. Dibawa sidin ke hutan. Nan kita berburu. Tulak Manan. Jalan-jalan, ada burung. Nan itu burung di sini ada. Aku menembak, ikam kana, kana mana burung tu? Mana, mana tentara? Kan tentara ditimbak. Aku aja menembak, timbak. Kana dada pun. Timbak utang, timbak guru. Kana dada gugur burung. Bejalan pulang. Jalan. Ada pulang burung sini. Nah, itu ada burung ada nan. Aku manimbak sekali lagi sini. Handak kana mana ikam? Kana kepala. Mana nih bisa main memuda, memindah-mindah anu tu. Kana kepala, timbak. Kana kepala, gugur kepala. Habis. Bejalan nih pulang. Bejalan. Manan bakisah, aku kada, aku kada Manan bakisah, mana aku. Manan tu mati, aku nang matinya. Masih adanya kawal orang Madura tentara. Bejalan. Nah, ada burung sini. Ikam manimbak sekarang nih. Ikam manimbak. Tentara. Napa guru? Asal kana aja sini. Timbak Manan kada kena. Kada kena. Nah, guru, tampulu baduaan ulun. Minta apa ilmunya? Oh, duduk kalian sini. Ayo duduk sini. Apa ilmunya ulun minta ijazahan pian. Bidik banar. Apa ya? Ilmunya sidin jaga burung tu lupaan Tuhan aja timbak. Kada angkat tangan. Tahulah burung kada ingatan Tuhan. Burung kasak. Batu-batu tadi kan kasak. Nah, kayapa kita menabuh kada kawa. Angkat tangannya sudah. Ayo, jadi kita nih baca budah menjadi kampung nih, jangan kada bebacaan. Bilanya kita bacaan kada apa, kada mendapat musibah. Jangan budah perai, apa perai, beduduk di jauh-jauhan. Bah, nah itu mau pang. Baca aja kumpulan amalan Yasin, amalannya. Sebab bilanya diambil tadi kisah itu kan, bilanya masih burung ingatan Tuhan kada mau kena timbak. Jadi jaga aja lupanya inya burung tu anu Tuhan. Tapi sidin kasat. Kada kawa, kada kita kasat. Itu kada kawa. Jadi maka aku jadi ingat amdad itu madat guru. Mun kita wirid guren, nah madat sih biwirdihi. Madat sih itu jadi kita Syekh Saman, Syekh Saman kuciak-kuciak, tapi wirid Syekh Saman kada mau. Datang Syekh Saman bantu. Amun guru-guru saya ini sama guru saya ini, guru ini kuciak-kuciak kada mau. Wirid sidin kada dipakai. Jar guru Saman, kada umpat bakayuh di sini. Minta bantu, mau duduk di tangah aja. Anda kada umpat bawirid, mau lah, kada mau. Nah, itu aku katakan, jadi sebenarnya aku di rumah tuh, mun anu kada berjalan, mesti burdah dibaca, salawat baca saban hari. Kecuali kan malam Senin, malam Jumat, kada ada di rumah, merah jadi memang dibaca supaya bala itu ambil kisah itu kan. Luar biasa, arwah itu luar biasa. Nah, jadi si sidin berjalan di hutan-hutan dan sebagaimana yang dikhabarkan oleh Tuan Guru Haji Abdul Muin di kampung dalam pagar hanyar aja meninggal. Jadi orang itu wiridan memuji aja. Aku Muin Lasdar. Inya tahu melapasakan padahal inya hafal Quran. Aku nih jangan hafal Quran. Sabisa aja gin bisa salah membaca. Nah, jadi Guru Muin hanyar kira-kira mintuha guru wiridan. Guru Muin tadi. Nah, Guru Muin di kampung dalam pagar bahwa ketika seorang wali Allah yang bernama Habib Ahmad Ibnu Wahab Segaf Semarang. Semalam di mana aku malam tadi di mana? Di komplek anu Sungai Kacang membaca manakib jua. Ada nang tahu Habib Semarang tadi. Jarah ke di Semarang. Wali Habib Ahmad Semarang masyhur waktu dulu. Habib Semarang Segaf ini yang datang berkunjung ke rumah Tuan Guru Haji Badarudin. Nya patuh, orangnya baik rupa, rambut aikal macam guribat jua. Habib Semarang tadi, aku bersalaman nanti ini bilangi. Begitu tadi. Nah, maka banyaklah orang yang datang menemui Habib tersebut. Dan ketika radhiyallahu sedang bersama dengan Habib duduk guru nih, dan Habib datanglah seorang ulama besar yang ingin bersalaman dengan Habib tersebut. Maka Habib menyuruh untuk terlebih dahulu bersama dengan radhiyallahu. Orang datang, anu bersama ini, bersama ini. Bersama guru suruh oleh Habib. Nah, dahulu bersalaman kepada Ridho. Seraya berucap Habib tadi, cium dengan tangan Zaini, cium tangan Zaini. Ini wali kutub cilik. Ya Habib madahkan wali kutub. Guru ini sudah wali kutub. Nah, cilik. Wali kutub cilik. Maka menciumlah ulama tersebut akan tangan tuan guru. Guru radhiyallahu. Maka orang tuha, tuha pada sidin. Suruh Habib mencium, terpaksa mencium. Maka orang tu menyambati sidin dahulu. Badan sasat. Tapi kan Habib cium. Ya. Ada mau sidin siaman, suruh Habib bisa marah. Nah, dan mencium akan tangannya. Padahal di masa itu adalah masih menuntut ilmu di Berlin Darussalam, masih kada tamat. Sidin tamat tahun 64, 62. Aku 64. Tadahulu sidin umur sama. Cuma aku sekolah umum di Sumatera dulu, sekolah anu batamat SD, ada guru kada bisa sekolah SD. Sehari kada bisa. Langsung Darussalam. Jadi tadahulu sidin tamat. Itu Jadi masih Darussalam sudah. Tapi menyembunyiakan tadi. Indah. Ada indah ketahuan urang. Umul. Masih Darussalam sudah. Habib madahkan wali kutub. Kita hanya tahu, kita sudah masuk hanya tahu. Kan, itu kejadian itu dulu tuh. Ya Allah, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Artinya selagi meninggikan Allah Ta'ala akan yang orang-orang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan beberapa derajat kemuliaan, ada derajat kemuliaan di dunia dan di akhirat. Dan bermula Allah Ta'ala itu yang amat mengetahui dengan barang yang berbuat. Dan bermula orang yang pertama mengajari, nah, ini mengaji sidin, paguruan sidin. Sudah kita anu aja, ini wasiat sidin aja nah. Jadi ada wasiat. Wasiat sidin. Nah. Dan adalah setengah dari wasiat radhiyallahu itu sebagaimana wasiat guru-guru tarekat Salmaniyah dan ulama kepada murid-muridnya. Usika bitauqiri, dan aku wasiatakan engkau itu menghormatin orang pukara. Pukara tu ulama tasawuf. Hanya orang nang berhajat kaya Tuhan aja. Jadi pukara ngarannya. Dihormati, dan ulama fuqaha, ulama fikih, ulama dahir dihormati. Dan orang hafal Quran dihormati. Dan selamat dada. Selamat dada ni jangan jar sangkan urang. Itu. Jadi mun jar sangka, kada selamat dada artinya jangan jar sangkan urang. Masuknya. Maka orang masuk politik tu, guru kada kawa maurus. Sebab itu karena ada jar sangkaan musuh politik. Itu kada ada cacat di hati, kada mau sampai ke Tuhan. Amunnya suuzan amun manusia kada mau sampai ke Tuhan. Jadi sidin karena kada bertanggung jawab di sidin. Di akhirat kena kenapa ulun kada mau sampai ke Tuhan, tapi ada talanggar pamantang. Bukan sidin manangati kada, cuma itu kada kawa, urusan batin ni kada kawa. Macam berhutang tu. Berhutang kalau orang handak suluk jangan berhutang. Sebab orang suluk tu adab. Nah, berhutang pertama juga seman kada madantun, kada cukup membari. Nang kedua menjamin umur. Nya adab. Orang suluk batin tu adab. Jadi madahan Tuhan kada cukup membari, berhutang. Jadi aku sampai sini aku seumuran bah masuk tu kada pernah berhutang. Mun handak menghutangi orang aja. Kada pernah. Nah, itu sebab orang handak membaik karena hati supaya bersih, kada musti berhadapan Allah. Munnya berhutang tu kada beadab, madahan Tuhan kada cukup memberi. Nang kedua menjamin umur. Mun apa, sebulan misalnya berarti bisa mati. Ada orang mati dipandi oleh sahabat, dibawa tandu sampai ke Rasulullah, minta sembahyangkan Rasulullah. Langsung aja Nabi, hadis sahih tu. Ada hutang ke sini? Ada hutang. Ada kepeninggalan kadada. Kada menyembahyangkan Rasulullah. Begitu ada pulang membawa pulang sahabat. Minta sembahyang Rasulullah. Ada tahutang ke sini? Ada hutang? Ada kepeninggalan? Ada. Bayarakan hulu. Hanya sini nyembayangkan. Kemudian datang pulang ada seorang, ya Rasulullah, sembayangkan. Ada hutang ke sini? Di hadis sahih tu aku membaca. Begitu ada kepeninggalan kadada. Lalu ada sahabat, ya Rasulullah, ulun menjamin menyembayangkan lagi. Nah, jadi kita ya nang menjadi asyhidu ala hadzal mu'min ahlil khair. Khair. Sebelum itu musti kalau ada hutang piutang pindah kaya anak supaya kawa ya, Rasulullah menyembayangkan. Itu benarnya ada aku di Rantau, di Amuntai, di Kandangan pernah dikiau orang menyembayang orang mati. Di Rantau, di Kandangan, di Berabai, di Amuntai, beundangan. Beundangan. Jadi kumpul jaka 1 jam 1 kaina. Lalu kaina ada nang bapidato sebelum mandiakan tu, sebelum manyambayangakan. Lalu madahkan, nah ini nah, ada minta sembahyang, anu, sembahyang kifayah, terima kasih, dan kalau ada apa ini, ini. Nah, dan kalau ada hutang piutang, pindah kaya anak, hanya menyembahyangkan inya. Ada di Martapura kada. Sudah ka kubur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kemudian kami atas keluarga orang banyak terima kasih. Awan, no, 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 no. Kemudian kalau ada, nah, malam ini batahlil 70 biji di langgar anu atau di rumah si anu, bah maghrib. Hanya kalau ada hutang piutang, urusan an si anu, tadudi. Semestinya belum menyembayangakan. Itu, jadi urusan itu roh kada naik ka hadirat Tuhan, taikat jarat hutang itu. Itu jadi kada, Nabi kada menyembahyangkan, apa gunanya? Mendoakan urangnya kadada. Aku bisi murid ada, abahnya maanahakan, mamunduk di pundukan. Sabulan haja nang bujur turun sakolah. Seharinya pukul 9 tulak. Bah pukul 9 tak bulik, satangah hari, satangah pulang bulik pulang. Saban hari kaitu. Ada nang seharian mulai baisukan sampai tangah hari guring aja. Bah, kakanakan lapor guru, anak angkat pian itu guring aja di pundukan, sudah kada kakaruan sakolah. Baras dikirimi tangah dua belik sabulan. Jadi nah abah nih, guru, dijualnya kah di si anu tu baras jar, tangah dua belik. Kutakuni, ikam jaku baras dijual kada guru jar. Ulun bamasak samuk sehari, sakali masak, tiga kali masak tiga muk, tiga muk tu seliter. Ya kalo, sedangkan sabelik tu 20 liter ja kalo, cucuk aja tangah dua belik sebulan. Samuk itu nah makan habis. Masak tangah hari. Tiga kali masak tiga muk, tiga muk tu kan susu tu. Bahkan seliter. Kan jadi cucuk aja tangah dua belik habis. Ya, ini kaitu kuitan nih. Tangah dua belik ngirim baras, coba. Ada urang setangah belik aja cukup sebulan. Inya tangah dua belik makan gancang. Itu tadi bulik, bulik kada bapadah napa. Datang, datang. Abahnya bakirim. Guru, abah kirim salam, ini kiriman sidin. Ya kah? Anu guru jar, ulun doakan lah jar, mudahan ulun paham jar. Indah ja kok. Doakan guru menangis, indah ja kok. Kenapa? Kada aku, kada mendoakan ikam dapat. Aku mendoakan mun ikam rajin dulu. Jangan ikam guring aja di pondokan. Aku mendoakan betungging ja kok. Kada mau apa. Ya tadi kan rohnya kada naik ke Tuhan. Lalu Nabi mendoakan kada mau. Mun ikam guring aja di sekolah, di pondokan, aku mendoakan mun dapat mau lah, ya kok. Mudahan ikam rajin dulu. Kaina hanya doa malah rajin tuh hanya mudahan dapat. Itu ada mau pang nang ikam guring aja di pondokan, aku mendoakan. Ya, kabul. Mau. Nah, sudah. Kemudian nah, jadi jangan selama dada pamurah diri. Mun ada urang gotong royong apa umpat ya, jangan kada umpat. Pamurah diri. Sahawatul yadi, pamurah tangan. Nah, macam guru kan pamurah tangan membari-bari. Amalan nang kada bisa terima tiga. Pertama, salawat pasti diterima. Nah, itu pangoler aja lagi baca salawat tuh. Itu kita takriman di Rasulullah. Kedua, istighfar. Istighfar. Maka guru kan dalam salawat tuh ada salawat, ada istighfar. Nah, nang ketiga, sedekah. Tapi sedekah itu Habib hafal Quran di rumah guru madahkan tambahi sidin sedekah. Kenapa? Sedekah itu biar kada ikhlas sidin. Urang idkhalus surur, urang menerima gembira, menggembira urang kan berpahala. Apalagi ikhlas. Jadi tiga macam ini tuh masih diterima. Bersedekah, urangnya gembira. Ngaran bahasa Arabnya idkhalus surur, memasukkan kegembiraan urang beriman berpahala. Mun ikhlas maginnya. Jadi amalan itu aja, mun amalan salawat, dalail, itu tadi istighfar Hasan Basri. Itu. Jadi sana selamat itu dah, dah. Nah, jadi pemurah. Nah, ini. Kemudian napa lagi? Nah, badlun adza, kafful adza, menahani, jangan menyakiti urang, dan pemaaf. Pemaaf. Ada guru, ada guru urang, sidin disambati oleh ulama jua, tapi aku nyambat ulamanya. Padahal sidin sasat. Karena urang banyak banar baanu itu. Kalau sidin mangajian tu banyak banar. Lalu sidin tuha, kada tapi disuruh urang. Lalu ada mahantam. Sasat. Waktu itu kami saruan ke Banjar, anu guru aku dibawa, aku, Ijab, Mahpud, Sabran, Suanang, lima, sebuah motor. Motor tulak ke Banjar, balum magrib. Urang tu, urang tadi, anu, gerak badan, bejalan sore-sore, baju kaos saja. Motor kami handak lalu. Jadi, "Pir, Pir," sidin. Bamandak, bamandak. Marak sipir. Turun sidin, "Ikam jangan turun," aku aja turun. Turun, di besalaman, jium tangan urang tu. Padahal urang tu menyambat, madahkan si sasat. Kada mau sidin, ya kita sekali ngambil para panjang, ditipas aja sudah. Atau, "Mau, Pir, Pir, langgar urang ini." Aduh, guru kada mau sidin. Pemaaf. Tuan Guru Semen kawin 60, disambati urang kada memakai sunnah Rasulullah. Mamarina sidin. Kada masuk menyambati guru-guru nang lain tu kada memakai sunnah Rasulullah. Sunnah Rasul kawin. Sidin kada kawin. Sidin mujahadah. Tuntung, bah itu kami bemalaman di rumah membaca Ihya. 3 bulan tuntung guru membacanya. Guru Semen Jalid, Guru Jaina, kurang kali 10 ikung kawal, termasuk arwah Guru Muin. Jadi nang hidup aku aja seorang lagi. 3 bulan tuntung membaca Ihya, tiga ampat biji tu. Jar Guru Semen, nah, nyaman kita membaca Ihya. Imam Ghazali mengarang 3 bulan. Quran wiritan sahatam tetap. Man, sahatam Imam Ghazali. Quran sahatam sehari tetap. Mengarang Ihya tu 3 bulan aja. Coba kita membaca di sini. 3 malam bemalam, malam Senin bemalam, malam Selasa, malam Jumat. Siang malam membaca di rumah sidin. Waktu itu tutup, kada bulih tamu. Aduh, guru, tutup. Aku disuruh jaga lawang, panumnya jaga lawang. Pinanya ada urang handak minta banyu, banyunya haja bawa, amplopnya kada usah, bawa ka dalam. Tawarakan, kada kawa badapat guru. Siang malam kaitu. Pada malam, satu malam kami datang pengajian pukul 10-an. Ada urang betiga bejalan, singgah ke rumah guru itu. Karena guru tu pengumuman sidin waktu pembacaan tu. Siapa-siapa nang badosa wan aku, menyambati aku, jar sidin, aku ampuni haja, masuk halamanku haja cukup sudah. Kada usah badapat aku. Waktu itu hari Sabtu pambacaan bibinian macam pasar di Martapura tu. Sidin meninggal tahun 90. Nah, belum 90 itu. Di macam pasar, manusia kebanyakan mengaji siang malam. Nah, begitu diumumakan sidin, siapa ada nang menyambati aku badosaan aku, jar sidin, aku maapi haja, masuk halaman haja, kada usah badapat aku. Jadi urang bilanya ada bahasa badosa menyambat sidin bakasnya, ya tadi tangah malam kulihat betiga masuk. Nah, tak apa bantu guna. Sekalinya masuk keluar, rupanya tadi ada bisa banyak menyambat sidin bisa. Sebenarnya saban malam ada aja nang masuk halaman sidin tuh. Aku kada handak beurusan di akhirat sidin. Kena handak masuk surga, si anu handak minta maaf, teman handak masuk surga. Aku dah handak beurusan surga jadi. Jadi aku asa masuk halamanku aja, ku maafi, pamaaf sidin tuh. Nah, ada kita, ada mau. Aku aja sampai ke mati kada ridho. Ya. Kada pintar, bukan bungul, kada pintar. Di akhirat ada beurusan. Alah guru kada mau sini. Nah, bodoh tuh. Itu pamaaf. Nang kedua pamaaf. Tarkul khusumah, meninggalkan permusuhan. Wa tarkut tama, jangan tama anu manusia. Wal i'timad bil qada'il hajat, dan i'timad kada hajat kepada Allah aja. Antu kada haja. Ada nasihat guru tuha, guru Semen. Sidin, ikam nah Allah Ta'ala haja kuat-kuat. Jangan manusia sini. Nah, itu i'timad. Ikam Allah tu kuat-kuat sini. Jangan manusia. Manusia waktu cucuk manusianya dipujinya. Kada cucuk manusia dikujinya sini. Waktu manfaat ikam disayanginya, Kada mampat, kada nyaring lagi sini. Itu. Jadi kam angat Allah Ta'ala kuat-kuat, itimat. Kejadian aku nih, arwah Guru Sekumpul. Ada urang mulia handak umpat diam di Martapura. Sidin mancariakan tanah. Duitnya kada tahu siapa bayari. Kemudian diulahakan rumah, sian manjadiakan tukang, arwah guru. Urang tu saban kalian mangaji umpat. Batatai anakku, bahalap saikung urang tu, urang mulia. Wah, di anu sidin haja, dibasaran sidin. 2 tahun sidin maanu tadi. Bawirid sidin, datang urang itu kada dibuka sidin lawang. Kada tuntung wirid. Dua tiga kali banyak, tabujur sidin bawirid kada dibuka sidin lawang. Sarik urang tu. Sampai meninggal kada malawatan sidin. Nah, cucuk, sudah cucuk anak suinya dipujinya, kada cucuk anak sui dikujijinya. Jadi kita an Allah Ta'ala kuat-kuat, jangan manusia. An bini gin hati-hati jua. Jangan. Ada si kawal aku, anak angkat. Urang baduit. Stroke. Stroke. Kada kawa baapa-apa. Penyakit stroke. 6 bulan nang bini maanu, maharagu minta sarak. Ya Allah, bini-bini apa ini? Mudahan, tapi bini-bini di sini kada ada nang kaya itu. Kada ada. Habis jadi berbabah, umanya minta sarak. Maka saurang garing ni kada kawa baapa-apa. Maharagu kaya apa? Baik ada dangsanak. Habisnya disarak. An, disarak. Imbah itu kusuruh baurut, baurut, baubat, urang baduit. Ubat sigar. Baik. Atau baik. Nang bini tadi kawin, nang urang. Nang urangnya tu maharap bini urang baduit asanya. Kada manapakai kada, umpat makan aja nang laki tu. Imbah itu tadi baik. Lalu apa? Kawin. Kawin an urang nang lain. Kawin. Begitu tadi sudah kawin. Tadi nang bini tuha tadi bisi anak. Anak inya gana-gana. Lalu sarak an urang minta mantuki. Guru, abah, itu umanya minta membuliki, maka bini ada sudah. Jaku kada usah. Kantong kancang, abang sayang, kantong kusang, abang malayang, kada usah. Mbah, nang sakitnya kada mau. Bini-bini napa? Sudah nang nyamannya, handak umpat pulang. Itu manusia. Nah, nang kedua, ada urang minta banyu, anak aku. Minta banyu, guru. Panulak dunia. Napa? Napa jua panulak dunia? Bah, aku kada bisa, cari guru lain aja. Kada, urang ada madahkan an pian minta. Jiran kami minta, baitu garing 4 tahun abahnya, baitu minta an pian, sakali minta banyu pian 2-3 hari meninggal. Abah ulun garing, kami handak bakalahian menunggui, sudah labih 4 tahun. Jadi minta banyu, kalau minta banyu meninggal, han kada sayang lagi abahnya. Disuruhnya mati. Cucuk jar Guru Soman, ada manfaat disayanginya, kada manfaat disayanginya lagi manusianya, sifat manusia. Sakalinya urang itu minta banyuan aku. Nang tadahulu tadi. Ujarku bacaakan surat Ra'du, jusun 13. Kasyful Anwar manasihati peraan mursidin, bilanya urang garing palawas, bacaakan surat Ra'du, dua tiga ayat tiupakan kabubunan. Handak baik-baik, handak mati, mati lakas jar. Rupanya dibacaakannya tadi banyu kuat tadi kinumnya, inya kada tahu pada Quran dibacaakan. Dibacaakannya, jadi jirannya tadi meninggal, sangkannya banyuku nang meninggal tuh, jadinya panulak dunia. Oh, itu pang jaku ne. Pada jiran kami artinya minta banyuan pian, banyu minta pian, 2-3 hari meninggal abahnya, lawas banar jua garing. Amalan apa abahnya artinya jadi kesimatian. Jadi manusia tuh ya Tuhan, itu manusia. Jadi cukup Guru Soman, batuh ikam ada manfaat disayanginya, kada manfaat kadanya menyayangi lagi sih manusia sifatnya. Abahnya suruhnya mati. Ya Allah, kada boleh. Nah, itu jadi maaf. Nah, sudah. Kemudian, sudah. Dan kita jangan mengharap selamat terkait dengan benar. Wal narju usula ilallah, dan jangan mengharap sampai ke Tuhan melainkan menukut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakumpul bulan puasa. Tiap-tiap bulan puasa, tuntung puasa anam, guru banasihat kami Ansaruddin, mulai haja malam Jumat atau malam Senin. Bilanya tuntung puasa anam, aku tahun tadi, tahun tadi puasa anam ada saruan, kada tuntung. Biasanya aku puasa 2 hari, sehari puasa sudah, jadi 10 hari sudah tuntung. Ada ini saruan, orang bahaul anak angkat di, anak kemanakan di rantau. Jadi hari kedua tiga kada puasa. Jadi Sadudin, maaf ngarannya, dibukanya karena wasiat guru. Bilanya tuntung puasa anam mulai haja, atau malam Jumat atau malam Senin badahulu, tasarah haja. Turun nang kadua, sakalinya puasanya anu sambahyang bejarang. Bejarang. Bah, bah. Sambahyang kali jangan berapat. Bah. Jadi begitu malamnya kadu datang Masdar. Eh, masuk, masuki, keluar Masdar. Jadi jar Hatim, kada bulih bejarang, sembahyang bejarang, jangan baparak. Jadi datang aku, bah, bejarang. Pada kutulis hadis Nabi. Ini kan siapa kada mau sampai ke Allah, maka memakai sunnah Rasulullah. Jar Nabi, man wasala saffa wasalahullah, wa man qata'a saffa qata'ahullah. Siapa nang menghubungkan saf, dihubungkan Tuhan. Siapa yang memutuskan, diputus Tuhan. Kutulis. Kutulis, begitu ada hikam. Ajhalun nasi man taraka yaqina man indahu li zanni man ila ghairihi. Paling bungul manusia nang meninggalkan yakin memakai nang zon. Tulis Quri Amin. Kaya alasannya. Ini bawa ke Amin. Bawa surat, surat kuning. Mun handak penjelasannya, telepon anakku. Aku melihat hadis ini. Lalu diangkat. Nang kada mau, Amin, Hakim angkat. Ini ya sunnah Rasulullah. Bilanya sunnah Rasulullah, kada mau sampai ke Tuhan di kitab. Amunnya kada makai sunnah Rasulullah. Amun doktor, zon. Kalau ya Rasulullah yakin. Ajhalun nasi man taraka ma yakunu min indahu li zanni ma inda li ghairihi. Paling bungul manusia maka meninggalakan nang yakin memakai zon. Doktor zon aja. Mun kada barapat jaku, aku kada turun lagi ke langgar. Sebab itu kada diterima sembahyangnya, apa, kada putus. Lalu ayo aja sudah, ayo berapat. Ini berapat. Nah, tapi tuntung sembahyang beranggang. Ada 5 menit berapat. Nah, 5 menit ada sembahyang tuh 5 menit aja. Nah, itu makai sunnah Rasulullah di sini. Maka kada bisa, maka kada makai sunnah Rasulullah, kada mau sampai ke Tuhan di sini. Nah, ila, nah, ila, wala yajuzu wusula ila Allah ta'ala illa bittiba'i sunnah annaka afdalu min ahadin. Ikam jangan merasa baik pada urang. Nah, hari Arba aku diambili di sekolahan. Nang maambil Haji Husni, orang sugih, sekolahan. Aku datang aja jam 9. Pian dikira guru ke Sumpul. Bapak tahu guru. Guru kada bisa mengiau aku juga waktu mengajar nih. Ikam salah pendengar nih. Kada, pian kada. Aku bersumpah artinya pian hari ini jam ini juga kan. Permisi aku kan guru Syukur. Ya Arba tahun 91. Pulang. Aku Sekumpul, motor inya tadi. Da Masdar ada. Guru Masdar ada dia. Jadi kami ketok kalau ketok. Muka sini, baju kaos aja sini. Dudukan sini. Hari ini aku hendak kawin. Karena dibawa orang ke sini bini-bininya. Ikam jadi saksi berdua, aku membaca khutbahnya, asabah menikahkan. Ya, ya kan, nggih, insyaallah. Betul. Duduk sementara. Masdar hendak bekamih. Guru ulun hendak ke WC. Eh, sini. Berduaan aja. Aku asa di sini. Hari sore Ahad malam Senin. Tiap sore Ahad malam Senin, manusianya 15.000 menghadiri waktu itu. Hadir pembacaan sini malam Senin. Sebelum keluar aku hari Ahad tu maghrib, aku berdoa di sini, di kamar dulu. Ya Allah, ya Tuhanku, ampuni dosaku. zahiran batinan, sakarumahan, sakaluarga, sajiranan dengan berkat urang nang datang ini, ya Allah. Han, sidin kada merasa baik pada urang. Han, nangis aku sini, hanyar keluar. Beduduaan sini. Aku berdoa sini. Ya Allah, ampuni dosaku zahiran batinan, sarumahan, sakaluarga, sajiranan dengan berkat urang nang datang. Nah, sini. Dari Amuntai, dari Barabai, dari Rantau, dari Anjir, daripada Banjar. Diundang kada, dibari duit kada, dibari makani kada, ikhlas. Berapa salangkah ini di kitab Ihya. Pahala inya. Kita tumat di kamar, keluar. Masa baik kita lah pada inya sini. Tawadhu. Kada merasa baik pada urang di sini. Kita jangan merasa baik pada urang. Nah, coba menangis di sini. Saban kalian sini aku hari tuh berdoa dulu. Hanyar aku keluar. Pahalanya gana inya, gana inya pahala sini, inya ikhlas. Diundang kada, diberi mereka, ada buang duit pulang, baungkus pulang. Saurang cuma di kamar berjalan, selangkah luka merasa baik pada inya, bah. Kada pintar aja, bukan bungul, kada pintar. Aku ingatakan gambarnya, itu begambaran tadi, tuntung menikah gambaran. Aku dah handak, kada pernah aku mulai guru begambar. Nang begambar tu sidin aja mulai, barabuting gambaran sidin badua tu. Kita pulang bertiga sini. Ika, aku sebelah kanan, Mas dah sebelah kiri. Ada gambar sampai ini. Aku andak di muka tu. Sebab aku ingat pandir guru tadi supaya jangan merasa baik pada urang. Nah, itu kehebatan sidin tu. Kan betawasul an murid nang datang tu. Kada gampang-gampang mun urang sepalih. Nah, aja lah. Balik-balik tangan. Minta cium. Lalu kada mau sudah. Tawadhu. Nah, sampai ke situ aja, banyak minta maaf. Ada entah dusta, entah apa, entah labihan, minta maaf. Banyak. Dan doakan ulun husnul khatimah aja. Napang sudah 80 labih umur ni, banyak bonusnya sudah. Minta doakan husnul khatimah aja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Maghdubi alaihim. Habis tanggal 11 harinya sudah. Apa anu kah? Tahlil kah? Afdal zikri la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. Doanya aja. La ilaha Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Dua tahlil. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil aliyil azim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah ila hadratin Nabi. Bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al awsil wa balligh wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na ma amilna min anil khairat bi fadlika wa judika wa karamika wa isana fi hadzal masjid mubarak hadiyatan wasilah rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimu nuhdi murida wa nihibina wa syafi'ina wa rasulina sabi syafa'ah udma inda Allah Sayyidina Muhammad Abdillah sallallahu alaihi wasallam, sayyidil anbiya wal mursalin wa ali kullin wa sahabah wa qarabah wa tabi'in tabi tabi'in min awliya ulama wa syuhada wa salihin, khususan ila ruhi sayyidina muhajir ila Allah Ahmad bin Isa wa sayyidin Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali bin Balawi wa Habib Ali bin Baqi Al-Basuki, Habib Ali Abdurrahman Assegaf, Habib Abi Bakar As-Sakran, Habib Abdullah Aidarus Al-Arbar, Habib Abi Bakar Abdullah Aidarus Al-Adani, wa Habib Umar Al-Mudar, Al-Habib Abi Bakar As-Salim Sahib Minan, Al-Habib Umar Ibn Abdurrahman Atta Sahib Ratib, wa Syekh Ali Ibn Baras, wa Habib Ahmad Rahman Al-Jufi, wa Habib Abdullah Al-Alawi Al-Haddad, Habib Ali bin Muhammad Husain Al-Habsyi, wa ahli Tarim wa Siun minan nisa'i war rijal, khususan ila dari dar Habib Abi Bakar Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli, Syekh Muhammad Busiri, wa Syekh Muhammad Azab Ad-Damyati, wa Syekh ila ruhi Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani, Sunan wa Qutubul Ahwal Syekh Abu Yazid Al-Bustami, wa Qutubul Ulum Imam Muhammad Ibn Muhammad Al-Ghazali, Sayyidi Ahmad Rifai, wa Sayyidi Ahmad Al-Badawi, wa Sayyidi Ibrahim Ad-Dasuki, wa Sayyid Ibrahim Al-Khulwati, Syekh Umar Khulwati, Syekh Khulwati, Sayyidina Muhammad Abi Muhammad Abdullah Al-Karim Al-Qadi As-Samani, Al-Jari Al-Madani, wa Habib Nuh Singapura, Al-Habib Husain Maula Luar Batang Jakarta, wa Habib Ahmad bin Rahmatullah Maula Ampil, Maula Syekh Muhammad Arsyad Ibn Abdullah Al-Banjari, Kalampayan, wa Syekh Muhammad Kasyful Anwar Ibn Ismail Al-Banjari, Syekh Zainul Abidin Ahmad Samad Al-Banjari, Syekh Sayyid Muhammad Ibn Amir Qutbi Al-Makki, Syekh Muhammad Sarani Abdan Bangil, Syekh Muhammad Sarani Arif Bil, wa Syekh Muhammad Saman Mulia, Syekh Muhammad Salman Jalil Salman, khususan ila ruhi Syekhina wa murabbihina mursyidina Syekh Muhammad Zain Abdul Ghani, summa ila jami'i masyayikhina wa muallimina, walidina wa ummahatihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wa auladihim wa dzurriyyatihim ila yaumil qiyamah, summa ila walidina wa ummahatina wa qarabatina wa liman haqqan alaina bi jami'il mu'minin wa mu'minat, khususan ila ruhi Nawiyah binti Abdul Rasyid. Allah fir fidaan laha, kiran laha, bisikan laha minan nar. Allah fidaan lahum minan nar, fikakan lahum minan nar, wa itqan lahum minan nar, wa sitrahum minan nar. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma anzilna rahmata maghfirata wa syafa'ata wal maunata barakata ala jami'il qubur minal muslimin wal muslimat, minal mu'minat wa tuhina Allahumma fi ghaflah wa la ta'khudna ala ghirlah, waj'al akhira kalamina inda idza ajalina qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa syurna fi zumrati ahli iman bi rahmatika ya rahman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Dengan berakhir doa tadi, maka berakhir pula acara kita pada malam hari ini. Ulun selaku pembawa acara memohon diri, mohon ampun dan maaf sekiranya ada salah kata, salah perbuatan. Sekali lagi ulun mohon ampun dan maaf. Dan akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.